โอเคครับสวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องๆทุกท่านนะครับก็วันนี้เดี๋ยวยังไงขอเริ่มเปิดเซสชันเลยครับเดี๋ยวยังมีจริงๆยังมีอ่ผู้ปกครองนะครับตามมาอีก3-4บ้านนะครับแต่ว่าเดี๋ยวยังไงเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับก็จะขอเริ่มเซสชันวันนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับโอเคครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่งาน Open House นะครับของโรงเรียน Crest School นะครับซึ่ง Open House ของเราเนี่ยจริงๆต้องบอกเลยว่าเราก็จัดขึ้นนะครับก็เกือบทุกอาทิตย์นะครับทุกวันเสาร์แบบนี้นะครับแล้วก็ในทุกอาทิตย์เนี่ยทางทีมของทีมครูของ Crest นะครับเราก็จะพยายามหาเนื้อหานะครับหาวิทยากรนะครับที่เราเป็นทาง Crest School เนี่ยเราเป็นพาร์ทเนอร์นะครับมาแชร์ประสบการณ์มาแชร์ข้อมูลให้กับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องๆฟังนะครับสำหรับตัวหัวข้อหลักเลยครับของงาน Open House ของ Crest ในวันนี้ก็คือเราอยากจะมาแชร์นะครับ Insight นะครับ Story นะครับเกี่ยวกับเรื่องว่าถ้าน้องสนใจสายวิศวะเนาะสาย Engineering นะครับมันมีแนวทางนะครับหรือว่ามันมีอะไรบ้างนะครับที่น่าสนใจในวงการเรื่องวิศวะ Engineering ตอนนี้นะครับซึ่งสำหรับวันนี้นะครับก็พิเศษสุดมากๆนะครับก็คือเราได้รับเกียรตินะครับเป็นอาจารย์นะครับอาจารย์จัสตินนะครับจาก CMKL University นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในพาร์ทเนอร์ของ Crest School ด้วยนะครับก็อาจารย์จัสตินนะครับก็ก่อนอื่นขอเท้าความก่อนนะครับว่าทาง CMKL เนี่ยก็คือเป็น Carnegie Mellon นะครับลาดกระบัง University นะครับก็คือเป็นมหาลัยที่มีความโดดเด่นมากๆนะครับก็คือเป็น partnership กับทาง Carnegie Mellon นะครับเป็นมหาลัยเบอร์หนึ่งด้าน Computer Science ที่อเมริกานะครับก็ปัจจุบันนะครับทาง Crest School เองนะครับเราก็มีพาร์ทเนอร์กับทาง CMKL นะครับก็เด็กนักเรียนของ Crest เนี่ยก็จะสามารถที่จะเข้าพวกค่ายนะครับค่ายช่วงซัมเมอร์หรือว่าไปทำพวก Summer Internship นะครับกับทางที่ทาง CMKL เนี่ยเป็นคนจัดนะครับโอเคได้ครับก็เดี๋ยวยังไงนะครับในครึ่งแรกของเซสชันวันนี้นะครับจะเป็นทางอาจารย์จัสตินนะครับเข้ามาแชร์ประสบการณ์แล้วก็แชร์ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเทรนด์แล้วก็เรื่องการเรียนวิศวะนะครับให้กับคุณพ่อคุณแม่ฟังนะครับแล้วก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวครึ่งหลังนะครับผมจะมาแชร์ให้ฟังเพิ่มเติมนะครับว่าทาง Crest School ของเราเนี่ยจะช่วยซัพพอร์ตน้องๆที่สนใจในสาย STEM สายวิศวะได้ยังไงบ้างนะครับและทางเรากับ CMKL และพาร์ทเนอร์อื่นๆเนี่ยมีการวางเส้นทางวาง journey ให้กับน้องไว้ยังไงบ้างนะครับก็เดี๋ยว okay so I would like to introduce Ajahn Justin to talk about the initiative at CMKL and about like the vision and the future of the engineering field. Yeah. Okay. So without further delay, please welcome Ajahn Justin. Well, thank you so much for that great introduction. Yeah, my name's Justin Paulson. I actually come from the game development industry. I have a long history working in Europe and the US, developing games. And the gaming industry is very big on content generation, content creation, and also creating behavioral loops, sort of ways in which our users behave that we can iterate on and make more individual. And so today I'm really just going to talk about how AI is changing all fields of work, literally every single field, and what that means for the future of the careers of our children. All right. So I'll just jump right in here. Well, let's see. Oh, I think we might have an intro video for CMKL. Forgive me. I have to do my marketing, apparently. Give me 1 minute here. Well, I'll go ahead and get started. The intro slide is the same. So a big conversation right now is that AI is getting more proficient at our jobs than we are. Now, that's not exactly true. AI is very good at certain tasks and very bad at other tasks.
And so understanding what AI can do is almost like how you avoid making an epic mistake in your career. If you choose a career where you pursue something that AI is going to be naturally skilled at, that career will disappear. And so the trick is, when you look at AI, you have to ask yourself, what are the gaps in AI? What is it that AI is never going to be able to do that comes easily to humans? And this is kind of how you navigate. It's almost like a chessboard, right? You have to understand what each piece on the board does. AI is a great piece on the board, but it doesn't have to replace all the other pieces on the board. And so this is just a little joke here about if AI is better than humans, no jobs, else why is everybody talking about it? And so we can go ahead and start with some surveys. This comes from the IMF, the International Monetary Fund, really big report in 2024. It's a great report. It actually goes through what they see as the most likely places for AI to replace people by 2028. And they've suggested quite a few interesting things here. I'll read a couple of them off. First, at least a 50% chance of AI systems achieving several milestones by 2028, including autonomously constructing a payment processing site from scratch, creating a song that's indistinguishable from a new song by a popular musician, and autonomously downloading and fine-tuning a large language model. Now, I think the most interesting one on here is writing a song that's indistinguishable from a pop artist. I slightly disagree with this in some ways. Now, actually, writing a song is not that hard. Any musicians in here? Any musicians? I bet there are a few. I bet many of you play piano and are being quite humble. There's 12 notes, okay? And if you wanted to be in key of G or key of C or whatever, there's actually a very simple mathematical formula. Tone, tone, semitone, tone, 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 semitone, which means skip, skip, don't skip, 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 don't skip. And that pulls 7 of the 12 notes out of all the possible notes. And now you're in a key. Now, if you wanted to write a song in that key, all you have to do is use only those 7 notes and you'll be in key. That's what singing in key is, if you can remember all 12 and know which 7 go together. And so here's what an AI can do really well. An AI can make a song that stays in key and that goes through the motions that are similar to other songs. Now, what AI can't do is suffer. AI can't have pain, and it can't want anything. It can't desire anything. And therefore, it can write a song, but it'll always write songs that are either manipulative or unrelatable. Because really, when you listen to a musician, what do you want? Well, you want human connection. You want to feel something that someone else has felt. You want to feel not alone for a moment, right? You want to experience a shared emotional experience. And this is why, even though AI can do tasks, it doesn't necessarily fulfill jobs, roles in our world with each other. As you can probably tell, one of the jobs I do in the gaming industry is I write some music. And so, music is something I have a slight emotional attachment to as well. But all right. So the reason I'm switching is last night I asked ChatGPT to tell me how many jobs AI is going to create, what those job titles are, and what the current salaries are. I figure this might be interesting to parents who are wondering, where should I send my children? What should I have them study? What are the opportunities going to be like? This is a table representing the percentage of work hours automated by AI in different sectors by 2030. You can kind of see that some fields like transportation and warehousing are going to be 80% automated. This is stuff AI is just naturally really good at. It's really good at logistics, right? Logistics is just a math problem. You got a bunch of warehouses, you got a bunch of retailers, you got a bunch of stuff on the shelves, right? Do the math, get the stuff from the shelves into a truck to the retailer. Systematic. And so there's a lot of people who make good salaries doing these jobs. Unfortunately, AI is going to have no trouble doing that job. And so those people need to ask themselves, don't panic, right? Don't think, oh, my job is gone, I'm doomed, my life is over. No, it's like now you have to learn how to leverage the tool. AI is a horse to ride. Just learn how to ride and you'll be okay. That's the key. All right. So we talked about that. A very interesting study. I'm going to be referencing this study quite a lot. Now,
I just wanted to give a brief example. Now, of course, everyone's heard of ChatGPT. It took the world by storm, changed everything, right? Now, ChatGPT is a very interesting tool. First off, ChatGPT actually grew faster than TikTok and Instagram. ChatGPT ended up having over 100 million users basically within a month. I mean, that's insane. That's a really, really fast, really, really quickly growing product. And it grew so fast. There's an interesting case study on this, actually. So I might go a little over. Okay. All right. There's an interesting case study on this where Google was watching ChatGPT be released, and all their executives were in this meeting talking about, oh, it's fine. It's not a big deal. It's just a chat bot. What's a chat bot going to do? And the reason why ChatGPT grew so fast, in my opinion, is because when I ask Google a question like, I don't know, where should I get dinner tonight in Bangkok, say, for example, Google will say, I've given you 1.2874 million results, right? It says, it brags about it at the bottom. It says like how many results there are, right? You know what I don't want when I'm asking a question? A million answers. But what am I going to do? Sit here and read them all? A million answers? So ChatGPT defeats Google for the simple reason that it gives you one answer. It's a search engine that gives you one answer. And Google failed to realize this. And ChatGPT has eaten their lunch. This is what I mean. Know what you know how to do and ask yourself, can AI do it better? And if the answer is yes, you need to find a way to leverage it. And even Google failed to do this. So don't forget. Don't forget about it. There's an important lesson, I think. Okay. So we're talking about ChatGPT, and there was this really interesting study that went through how ChatGPT will impact jobs. Will it have full impact, which is basically replacement, partial impact, which means you can leverage it and keep your job, or no impact? And here are different kinds of jobs, right? So professionals, this means like desk professionals, like people who are working at their desks. Professionals are getting hit real hard. I'm going to get into this a lot later in the presentation. Now, what you find people are not really getting affected is people who do things with their hands, agricultural work, trade workers, assemblers. It's actually, robotics is really hard because of physics. You got to deal with physics, okay? If you have, like, for example, folding clothes is way, way harder than 3D modeling for an AI. Well, it sounds weird, right? But like the person at the laundromat is more AI proof than most of my colleagues in the gaming industry. And so you have to think about this a little bit to understand where this is all going to go. So I just created this little image last night. I was thinking about this a lot. So in the industry, I've got a lot of clients who ask me, Justin, what do we do about AI? How do we implement it into our workflow? And I always say, well, basically, you have strategy, which only humans can do, because only humans want things, right? We have objectives, we have vision, we have something that we desire. Now, we don't give AI desires. There's probably some good reasons for that. We should not do that. Although it might actually create a creative AI, but that's just a pet theory of mine. So you have humans over here, and then you're always selling things to humans. I mean, mostly. I mean, there are some exceptions actually now. There are bots in the social media world, right, that are liking things. So in a way, they're kind of on the consumer side. But generally speaking, there's humans at the beginning and the end of every single pipeline. The replacement and so these are all senior level jobs, by the way, mostly senior level jobs. Those are going to be pretty safe. It's in the middle. It's in all, like, customer service, content creation, knowledge servicing, shipping, logistics, manufacturing, any job that's technical and functional and ideally not physical is very easily replaced by AI. And so what you're going to have to ask yourself is, how do I shift what I do into a strategic frame of reference, right? How do I learn how to prompt an AI to do what I do? And how can I do that so well, I'll be more valuable tomorrow than I am today? And this is what all functional specialists should be asking themselves. I mean, I'm a narrative designer and a writer, and pulling great stories out of AI, I used to think it was impossible, but it's not. It's a horse to ride. Okay. So, employability in the age of AI. I believe the answer is to occupy gaps. You want to look for gaps. What can AI not do that I can do? And how long can I do it before AI gets good at it? And I got this actually from an old theory in the 90s that was quite popular. Richard Dawkins and Sam Harris. Do you know these guys?
Richard Dawkins wrote a book called The God Delusion. Actually, he invented the word meme, M-E-M-E. The word meme comes from Richard Dawkins. It was an argument that, like, anytime scientists couldn't explain something, religious people would say, oh, that's God then, right? There's all these gaps in our knowledge, right? And this ended up being a theory called God of the Gaps. Now, in the AI domain, I think we should be looking at AI as almost like an encroaching tool that's going to start revolutionizing everything we touch. And every time there's a gap, that's going to be an opportunity to have a job that leverages AI and moves it into new domains. And so I want to talk about that as my primary thesis today. So before I get into that, of course, the easiest way to survive the AI revolution is actually just become an AI engineer. So you can come to CMKL and do that if you want. That's my one and only marketing plug. We will train you to be an engineer that leverages AI, which is to say, if you build AI, it won't replace you. Now, even that could be argued. But let's not argue it for now. Oh, sorry, I copy and pasted this. Now, as of 2024, the global AI engineering workforce is estimated to be 1.2 million people. That's a lot. It's actually a lot of professionals. Now, I think if you look at, like, you know, Twitter, I think Elon Musk was tweeting about this recently, asking for AI engineers from abroad, critiquing American work ethics, which is probably true. The projection is about 4 million AI engineers are going to be needed already just to fill market demands. And so here are some common jobs in AI engineering. At the entry level, you have research assistants, machine learning interns, AI developer trainers. Mid-level, you start getting into machine learning, data science, and AI specialists. At senior levels, you're looking at lead machine learning engineers, senior data scientists, AI solutions architect. Now, I want to emphasize this word architect. This is something AI is bad at. Building a structural system to achieve an objective. Architecture it requires a thorough understanding of the vision and the objectives. AI will be good at it eventually, but for now it still struggles. When you get into leadership, you have principal AI engineers, project managers, head of machine learning, et cetera, et cetera. Now, this is a little bit more interesting. You get into specialized roles. You have software engineers, you have robotics engineers. Computer vision is huge. We have so many professors right now teaching computer vision because of how much opportunity there is there. Natural language processing. AI ethicists is an interesting one as well. I mean, how do we roll out AI in such a way that instead of replacing people, we can upskill them? And how do we use AI in such a way as to protect each other's privacy? It's huge. I mean, those problems will never stop existing. Now, I wanted to get into the salaries as well here. These are quite high salaries, right? This is a very in-demand field. And now, of course, I asked ChatGPT for this just to kind of prove, just to show what AI is capable of. And so maybe ChatGPT is a little biased in its own favor. I don't know. These are very high salaries, though, all six-figure salaries. I think it's worth noting that 4 million jobs at this salary level, it's going to be 10 years before we have enough AI engineers to fill this demand. So job security in AI engineering is high. And I do recommend it. In fact, if I could go back in time, I would probably get a degree in AI engineering myself. Now, let's say you're not an AI engineer, and let's say that your children don't want to be AI engineers either. Not everybody is an engineer, right? Not everyone wants to code all night. It's a peculiar personality. You have to ask yourself, well, what is the job that I do have, and how can I protect that job in the age of AI? And the real question always is, how cognitive intensive is your job? Because strangely enough, cognitive intensive roles are the ones that are going to be replaced. It's a strange problem here. I mean, back in the day, we were always talking about how truck drivers are going to be replaced, right? But truck drivers are laughing. I mean, truck drivers aren't going to be replaced. It was all backwards. It's all going to be the people at the desks. Now, some interesting jobs that are very high paying that could be replaced. Take lawyers, for example. Sorry if anyone's a lawyer in here. Just close your ears for a second. I mean, think about what a lawyer does. You have to memorize an immense amount of very granular and specific data and information. This is AI's bread and butter. Having an AI legal consultant, I bet they're going to start doing this in the U.S. in no time at all. You know, you have a right to a public defender, right? They're going to start giving you a laptop or a smartphone, and it's going to have a little lawyer OS on it.
So anyway, let's go ahead and jump into why professionals are panicking. Now, professionals, this is an interesting chart that has AI preparedness on the left side here and high exposure employment on the bottom here. And what you have here is these are basically limited economies, these are emerging markets, and these are very advanced economies. And so what you find is actually the preparedness and the high exposure goes hand in hand, but actually being prepared doesn't help much because advanced economies have all service jobs, and service jobs are cognitive intensive, which means they're all going to be replaced. But what I'm saying is jobs in, say, for example, like LUX, that must be Luxembourg. I'm assuming. Luxembourg is a very wealthy, very advanced economy, tiny little country in the middle of Europe. They have so many cognitive intensive roles that almost 80% of their jobs are exposed to AI replacement. Now, if you go on the other side, this must be Afghanistan, I assume, very low exposure, right? AI is not going to go out and milk the cows, right? And so as every economy in the world advances, it actually advances into the threat of AI. Oh, and actually Thailand is on here. Can anyone spot it? It's very hard to see. I think I circled it for you. Can I circle it? Yeah. Okay, that's Thailand right there. Almost dead center. Now, actually, I think this is a little off. I think Thailand is more prepared than the IMF. This is the International Monetary Fund. I think Thailand's more prepared than many of the economies nearby here. And actually, I think Thailand's in a very good position. Exposure isn't even over the median point yet, but preparedness is over the median point. I think Thailand's going to be a very interesting place. Actually, I think Vietnam also. NVIDIA is looking at building AI functionality in Vietnam right now, actually, and maybe Thailand. I think this is a great place geographically for technical skills like AI to emerge and develop. That's one of the reasons I'm here. Okay, now this is really cool. This is a really interesting graph. So this is when AI will replace jobs. It's a prediction, right? And here's all the jobs. So like, for example, World Series of Poker. I mean, poker is something AI is going to be really good at. Now, there's an exception, of course. One of the things that makes poker fun is trying to spot a liar, right? Now, AI will probably be very good at spotting liars, but it's an unfair game. It's asymmetrical because the AI will have no tells when it's lying, when it's bluffing. Reading text, transcribing speech. Actually, I have student projects right now that have done this themselves in 6 months. They can read. They've created a Thai text to speech model. Students, 19 years old, they built it themselves, really, and I didn't help them at all. So your students can do. I mean, your children can do this like now. Now, the strange part, though, I had mentioned this earlier, but look, fold laundry all the way up here. Folding laundry is really, really hard to do. And a retail salesperson, now I'm not sure if I agree with that, but I can see the point. We respond better to humans, right? Having a machine try to sell us something, we get really good at ignoring it, right? YouTube's always given us these little pop-up ads and stuff, and we don't even notice them anymore. So that's a very interesting. I'll share these slides, by the way, if anybody wants them. It's a really great source. So here's just one other way to look at it. I wanted to add this one because of the word complementarity, which is going to be central to my final point here. This is AI operational exposure, and this is AI complementarity, which is to say, how exposed are you and how much can you use it? And so actually being low exposure, high complementarity means you're in a good spot because it's probably not going to replace you, and it's probably going to help you do your job better. This is also a good spot here, just because you're not really exposed, but also AI won't be good at it either. Now, where it gets tricky is over here on the right side. Economists are in a little bit of trouble. Of course, being an economist is about making predictions using data. Now, this is something AI is pretty good at. Don't worry, me too. Game developers too. Don't take it bad. Telemarketers, that's, our text-to-speech models are getting really good. It's getting hard to distinguish a human from a machine. Now, judges, I don't agree with. I think judges, because you can't program ethics into something. You still need the human value system, but lawyers for sure. Lawyers for sure. Okay, I could keep going. These are all really interesting, but the one thing I'll say on this is, you remember how we talked about emerging economies and advanced economies? But what you see here is high exposure, high complementarity,
high exposure, low complementarity, and low exposure. You'll see that developing nations just have very low exposure. Advanced nations have a mix of high exposure that's complementary and high exposure that isn't. And so what you really want to focus on, these are the jobs, high exposure, but high complementarity. Those are jobs that mean you can leverage AI to build a career. All right. All right. I'm definitely going over. Sorry about this. I'll go fast. So digital labor is easier to replicate than manual labor. The tables have turned, and the word we should remember is complementarity. Now, sometimes I deliver this talk with students in the room, and I like to ask this question because it's interesting. I won't pick on you. I think you might be the only student here. Is the right to work a human right? I mean, on the one hand, we've been dreaming of replacing ourselves in the workforce for like all of human history. Well, wouldn't it be great if everything was done for us? But to give the answer away, I mean, of course, we don't just work for money or survival. I mean, we get a feeling of fulfillment, of self-value from providing value to the world. That's all not to mention status, right? After all, I mean, how will you decide who to marry if there's no hierarchy of employment where you watch people do things of skill? You understand what people value, what their objectives are. And so, my view on work is actually, we're not going to replace work because we actually want to work. We want to work because we want to take our will, our desires, our drives. We want to put them into action, and we want to shape the world. And AI can't replace that. Okay. So let's do a little self-reflection here. Let's really drive home the point. What is it that you're good at that AI is never going to be good at? And so if you use AI, you actually already have a good idea of this. It's funny the mistakes it'll make when you ask ChatGPT something. It makes mistakes that will surprise you. And so these are just questions you can think about. I won't ask the audience because we should keep moving here. But, what are the best and worst experiences you've had? What are your strengths versus AI's strengths? And how does that indicate touch points, gaps, and future employment? Now, I've decided to call AI the iterative mind. Now there's a TV show called Westworld that calls it the bicameral mind, which is also true. But functionally speaking, it's just iterative. What is AI good at? Well, trial and error. That's all it's good at. The reason AI is smarter than us isn't because it's some kind of magic box. It's because like when I think something over, I have to consciously like think it every time I make a mistake. And so maybe it'll take me like 10 seconds to make a mistake, and then say it'll take me 20 more seconds to figure out what my mistake was. And then I can do that, 30 seconds per turn, right? And so like, let's say I need like 100 mistakes to learn something, right? So 100 times 30, we have 3,000 seconds. I need an AI already. My point is, what AI is good at is making mistakes in fractions of seconds. And so it learns by actually, AI screws up more than anyone. AI is just running around making mistakes all day. That's all it does. It's just like a giant mistake machine. But because it can make mistakes so fast, and because it can discern between right and wrong if we give it the proper rules, which we don't always do, but it's another issue. It's actually just the speed of error making, the trial and error, the speed of that system that makes AI effective. And that reveals a lot about what AI is good at. Now, it's good it's great at replication. It's fantastic at replication. Now, it's good at perception. What I mean by that is it can take a lot of data and discern patterns within that data because it can run an infinite number of hypotheses against the data. Now, where it starts really struggling, it's still good, is iterative conception. Now, creation is kind of a strange word, right? Like if I say, draw me a painting of the Mona Lisa, it will go ahead and look at all the pictures on the internet of the Mona Lisa, and it'll just draft something up based upon what the Mona Lisa looks like. It's really no problem, right? But if I say, okay, give me Mona Lisa, but with a mustache, it's going to have like a slightly harder time with this because it's going to have to start combining two different things. It's going to look at all the pictures of people with mustaches and then all the pictures of Mona Lisa, and it's going to try to put them together. And it'll put the mustache in like the wrong places sometimes, right? Or it'll kind of make it look kind of strange, or maybe it won't match the hair color. Like maybe it hasn't learned to do that yet, right? And so, but then let's say you add another thing, make the Mona Lisa, but change her skin tone to Latin American and give her a mustache and a beard and give her green eyes. I don't know. Maybe she already has green eyes. I don't know. Anyway, the point is, the more you layer on these changes,
the more complexity you add, it gets exponentially harder for the AI. And this is why it's good, but not great at iterative creation, because the more factors we add, the more exponential complexity we add, and actually the worse we get at asking, which is another whole nother problem. So let's talk weaknesses then. So the main weakness, now this is from an interesting paper on, it's a mathematician who tries to get AI to do a whole bunch of geometry problems. Now AI has a really hard time with geometry. It has a hard time with symbolic space. Go ahead. Sorry. See you. What time is it, by the way? Okay. I'll wrap it. And so what that means is AI is really bad at reasoning and verifying reasoning steps without our assistance. We need to give it the logical structure. Actually, you know who will keep their jobs as philosophers? Premises, and conclusions, right? Creating logical argumentation. AI will be good at testing logical argumentation, but not creating it. So that gives several opportunities here, but because I only have 2 minutes, let me go really fast. Prompt engineer is the first one. How do you ask an AI using language, which is a symbolic structure? How do you ask AI to give you what you want? And prompt engineering is going to be a huge job. If you get really good at teasing things out of AI, you'll be very valuable. The next one is what I call an AI-centric designer. Can you prompt AI to give you something, then look at what it gives you, then re-prompt it in different ways to refine that as a designer would refine their graphic design. Now the next, the next one here is AI validator. Now I have a cool slide on this, but I'll skip it. We have a whole lot of cognitive biases, and AI actually inherits our cognitive biases. And often AI makes mistakes, and because we trust it completely, we make the mistake of making the AI's mistake. And so there's going to be jobs where you're going to want to look at AI outputs and find ways to check if it's making common AI cognitive bias mistakes. In fact, an AI psychologist, I bet you anything that's going to be a job that'll happen. What are the typical cognitive biases of an artificial intelligence, and how do you detect them? That'll be a cool job. It doesn't exist yet, but it will. Okay, some optimistic conclusions here. The point I'm trying to make is let's say you're a writer, but now AI writes all your work for you. What you're going to do is you're going to take your writers and turn them into prompt engineers. You're going to have them use their writing skill to get AI to do things for you. And so what you actually have is 88% of non-technical employees are already using AI. So this AI tool, it's something that you can leverage. So I'm a little rushed here. So let me go through my final pitch here. This is actually what the new workflow would look like. Now, typically it used to be like your manager gives you content to create. You go ahead and create it. You get a bunch of feedback from editors. You edit it, and then you deliver it. What we're actually doing now is we're deciding what we want, and then we're prompting. Then we're refining what we want, and we're prompting again. And then we're finalizing what we want and prompting a last time, waiting for the approvable outcome, and then resetting. And so there's actually a whole bunch of jobs in here. Like at the top, you have the prompt engineer. At the bottom here, you have an AI-centered designer who's looking at all the outputs. A huge problem in gaming, for example, is you'll get all these visual assets, all these written assets, but they don't aesthetically match. And an AI doesn't have a sense of style, of visual aesthetic. So it will think, oh, all these can go together fine, but the human eye knows what goes together and what doesn't. And so what you want to view yourself as is almost you're almost like a wolf dog, or sorry, like a sheep hound, right? You're taking the AI like sheep and trying to put it all in the right direction, trying to get it all huddled together and moving towards a singular vision. Okay, so here's the final conclusions. Things AI can do, AI can't do, and AI can kind of do. It can write just about anything, about just about anything, create complex imagery, build websites, it can code. Now, it cannot experience and distill the human condition, set or even care about objectives. And so be a strategist with enough technical skill to put your will into the AI. That gives you value. Okay, wrapping up. Actually, that's good enough. Sorry. Thank you very much. Sorry for going over, man. Okay, thank you so much, Justin. And yeah, Justin and the CMKL team will also be here after the workshop. So if
anyone is interested to learn more about CMKL and their programs, feel free to talk to them after this session. Okay, so I'll switch back to Thai, so it will be easier for everyone. So ครับก็เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวขอแจ้งไว้ก่อนว่าทาง CMKL ทีมก็จะอยู่หลังมีติ้งนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีคุณพ่อคุณแม่หรือว่าน้องคนไหนอยากจะแบบพูดคุยเพิ่มเติมเนาะเกี่ยวกับเรื่องแบบโปรแกรมด้าน AI หรือว่าด้านแบบตัวโปรแกรมเกี่ยวกับด้าน Engineering ด้าน STEM ของ CMKL ก็สามารถสอบถามได้เลยนะครับก็โอเคครับก็เดี๋ยวยังไงเหลือเวลาประมาณ 10-15 นาทีนะครับจะขอรีบไปเร็วๆเลยนะครับก็สำหรับในส่วนนี้ก็คือทางผมนะครับครูเจมส์นะครับก็คืออยากจะมาแชร์ให้คุณพ่อคุณแม่ก็น้องๆฟังว่าเนี่ยวันเนี้ยอย่างวันเนี้ยนะครับคุณพ่อคุณแม่เห็นแล้วว่าโหในไทยตอนนี้เนาะมีโปรแกรมวิศวะสายอินเตอร์ที่น่าสนใจมากๆของ CMKL นะครับของมหาลัยอื่นๆหลายๆที่ก็มีเนาะนะครับทีนี้ถ้าตอนเนี้ยตัวลูกเราหรือว่าตัวน้องอยู่ม.3 ม.4 นะครับจะทำยังไงให้ตัวเราสมัครสอบติดเข้าไปในมหาลัยในฝันของเราได้นะครับจะทั้งเป็น CMKL เองจะเป็นมหาลัยอื่นๆหรือว่าถ้า CMKL เนาะเป็น partnership กับ Carnegie Mellon สมมติอยากไป Carnegie Mellon เลยอยากไป Carnegie Mellon University ที่อเมริกาเลยทำยังไงไปยังไงดีนะครับก็อันเนี้ยเป็นโจทย์สำคัญที่ทาง Crest School นะครับโรงเรียนใหม่ของเราเนี่ยคือถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์พวกนี้ให้กับน้องๆแล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะครับก็ขอแนะนำตัวอีกทีนะครับก็ครูเจมส์นะครับเป็นผู้บริหารของทางโรงเรียน Crest แล้วก็ Mastery School นะครับครับก็ขอเท้าความสั้นๆเลยนะครับว่า Crest School เราเป็นใครเรามาจากไหนนะครับก็ Crest School นะครับเราเป็นโรงเรียนนะครับที่อยู่ในเครือนะครับสถาบันชื่อว่า Learn Corporation นะครับ Learn Corporation คือใครนะครับชื่อที่คุณพ่อคุณแม่อาจจะรู้จักกันนะครับคือ On Demand กับ Ignite นะครับ On Demand กับ Ignite เนี่ยเป็นสถาบันติวเตอร์ที่อยู่ในเครือของ Learn Corporation ด้วยเช่นกันนะครับและนอกจาก2สถาบันนี้นะครับก็ยังมีอีกหลายๆสถาบันเลยนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการศึกษาที่อยู่ภายใต้เครือ Learn Corporation นะครับก็อยากจะให้ความมั่นใจตรงนี้เลยนะครับว่าโรงเรียนของเราเนี่ยมีพื้นฐานที่แข็งแกร่งแล้วก็มีประสบการณ์มายาวนานในเรื่องการศึกษานะครับเพราะว่า Learn Corporation เองเนี่ยถือว่าเป็นองค์กรด้านการศึกษาที่ใหญ่ที่สุดในไทยแล้วตอนนี้นะครับก็ก่อนจะที่จะเล่าเรื่องตัวโรงเรียน Crest นะครับก็อยากจะแชร์ให้ฟังว่าในเครือโรงเรียนสถาบันต่างๆเหล่านี้มีอะไรบ้างนะครับที่ดูน่าสนใจนะครับที่ผมอยากจะยกมาให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับทราบกันนะครับเพราะว่าเป็นเครือข่ายที่เป็นพาร์ทเนอร์ของทางโรงเรียน Crest เราด้วยนะครับก็อย่างแรกเลยนะครับก็คือทางสถาบันชื่อว่า Ignite นะครับทาง Ignite เนี่ยเป็นสถาบันที่ช่วยโค้ชนะครับเตรียมตัวน้องๆเตรียมสอบนะครับเข้าโปรแกรมภาคอินเตอร์ในไทยนะครับก็ทั้งจุฬาธรรมศาสตร์ CMKL ด้วยเหมือนกันนะครับก็ถือว่าเป็นสถาบันที่มี success นะครับช่วยน้องเนี่ยเข้าโปรแกรมภาคอินเตอร์ไม่ว่าจะเป็นสายหมอสาย engineering สาย business เนี่ยเยอะสุดในประเทศไทยเลยนะครับครับสถาบันต่อมานะครับชื่อ EduSmith นะครับอยู่ตรงกันข้ามตรงนี้เองนะครับก็ EduSmith เนี่ยเป็นสถาบันที่เรียกว่า admission consulting นะครับก็คือเป็นบริการนะครับช่วยโค้ชนะครับให้ guidance กับนักเรียนไทยเตรียมใบสมัครนะครับไปเรียนต่อต่างประเทศนะครับในมหาลัยทั้ง top U เลยนะครับพวกUS UK นะครับรวมถึงมหาลัย top พวกกลุ่ม Ivy League นะครับรวมถึงตัว Carnegie Mellon University อย่างนี้ด้วยนะครับก็ปัจจุบันเนี่ยตัว EduSmith เนี่ยก็ถือเป็นเบอร์หนึ่งในเรื่องของการช่วยโค้ชน้องเข้ามหาลัยท็อปในต่างประเทศนะครับมี success story มีนักเรียนที่เราช่วยส่งไปต่างประเทศเนี่ยปีละเป็นหลักร้อยคนเลยนะครับและอันที่3อันนี้ไม่ต้องพูดเยอะเนาะครับ On Demand รู้จักกันอยู่แล้วครับว่าเป็นเบอร์หนึ่งเรื่องการติวกวดวิชาเข้ามหาลัยที่ไทยเลยนะครับทีนี้คุณพ่อคุณแม่อาจจะสงสัยว่าเฮ้ยพาร์ทเนอร์ของ Crest เนี่ยส่วนใหญ่ดูเป็นโรงเรียนกวดวิชาอย่างเดียวเลยนะครับต้องขอบอกเลยว่าพาร์ทเนอร์หรือว่าองค์กรที่อยู่ภายใต้เรือนตัวอีกอันหนึ่งของเราเนี่ยเป็นโรงเรียนจริงๆเลยนะครับชื่อว่า LSP นะครับ LSP เนี่ยเป็นโรงเรียนที่ทางเลยเนี่ยบริหารมาได้5-6 ปีแล้วนะครับเปิดการสอนตั้งแต่ชั้นประถมขึ้นมาจนถึงม.6 เลยนะครับก็จากการที่เราเข้าไปบริหาร LSP เนี่ยก็ทำให้ทาง Learn Corporation นะครับแล้วก็ทางทีมบริหารของ Crest ด้วยเนี่ยเรามีประสบการณ์ค่อนข้างเยอะในเรื่องของการทำโรงเรียนนะครับขอยกตัวอย่างว่าการที่เรามีพาร์ทเนอร์ต่างๆเหล่านี้เนี่ยมาทำให้โรงเรียนของเราเนี่ยมีศักยภาพที่จะช่วยน้องได้มากขึ้นยังไงนะครับก็ขอยกตัวอย่างของที่ LSP เลยแล้วกันนะครับก็ LSP เองเนี่ยเรามีเป็น partnership นะครับกับทาง EduSmith นะครับ partnership ยังไงนะครับก็คือก่อนหน้าเนี่ยก็มีเด็กนักเรียนของ LSP หลายคนที่สนใจไปเรียนต่อต่างประเทศแต่อาจจะไม่รู้ว่าจะ
เริ่มต้นยังไงดีนะครับทาง Edusmith ก็เข้าไปช่วยพัฒนาระบบแนะแนวช่วยส่งน้องของ LSP เนี่ยช่วยให้คำแนะนำช่วยเตรียมใบสมัครให้น้องไปสมัครเข้าที่อเมริกาอังกฤษประเทศอื่นๆนะครับทุกประเทศที่น้องสนใจเลยจีนฮ่องกงนะครับเกาหลีใต้นะครับได้หมดเลยทุกประเทศนะครับทำให้ในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยทุกๆปีนะครับจะมีเด็กจาก LSP เนี่ยเป็นหลัก10คนเลยนะครับที่ได้รับออฟเฟอร์ได้รับการตอบรับจากมหาลัยท็อปๆทั่วโลกนะครับทั้งอเมริกาอังกฤษแล้วก็ประเทศอื่นๆในโซนเอเชียด้วยนะครับและที่สำคัญคือไม่ได้แค่ accept ไม่ได้แค่การตอบรับจากมหาลัยอย่างเดียวนะครับแต่ว่าเราทาง Edusmith เนี่ยช่วยดูเรื่องของการขอทุนนะครับด้วยเพราะว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันเนาะนะครับว่าเวลาไปเรียนต่อต่างประเทศก็ค่าใช้จ่ายเยอะนะครับแต่สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่หลายคนไม่ค่อยรู้ก็คือถึงค่าใช้จ่ายเยอะแต่มหาลัยหลายที่ก็ใจปั้มเหมือนกันนะครับให้ทุนทีหนึ่ง 50% 70%นะครับก็จะมีตัวอย่างของน้องๆที่ LSP นะครับที่ทางเราช่วยทาง Edusmith เนี่ยช่วยดูเรื่องของการเตรียมใบสมัครนะครับก็มีน้องที่สนใจนะครับด้านสายพวก STEM นะครับก็ได้acceptance นะครับตอบรับจากมหาลัยดังๆเลยครับอย่าง U of Toronto นะครับเป็นเบอร์1ติดท็อป3นะครับของที่แคนาดานะครับก็ได้ทุนเต็มจำนวนเลยนะครับก็คือค่าเล่าเรียนฟรีนะครับเสียแค่ค่ากินอยู่ค่าตั๋วเครื่องบินนะครับอันเนี้ยก็คือเป็นประสบการณ์ที่เรามีนะครับและทำให้เราเนี่ยมีแรงบันดาลใจที่จะสร้างโรงเรียน Crest ขึ้นมาให้เป็นโรงเรียนที่รวบรวมเอาศักยภาพทุกอย่างนะครับของทาง Learn Corporation นะครับเพื่อส่งน้องให้ไปได้ไกลที่สุดนะครับก็เลยเกิดมาเป็นตัว Crest School ที่เราตั้งใจนะครับมุ่งมั่นตั้งใจเลยให้เป็นที่สุดนะครับของการศึกษายุคใหม่นะครับซึ่งคำว่าที่สุดเนี่ยคืออะไรนะครับก็ขอแชร์ให้เห็นนะครับว่านี่คือ4 key pillars นะครับเป็น4เสาหลักที่เราตั้งใจทำให้โรงเรียน Crest เนี่ยเป็นให้ได้นะครับและนี่คือเรียกว่าเป็นนอกจากเป็นความตั้งใจแล้วเนี่ยนี่คือเป็น commitment เป็นคำสัญญาของเราที่ว่าเราจะ deliver สิ่งต่างๆเหล่านี้ให้กับน้องๆนักเรียนที่มาเรียนที่เรานะครับก็4 key pillars นี้นะครับก็คืออันดับแรกเลยคือเราต้องการให้ Crest เนี่ยเป็นโรงเรียนที่มีวิชาการที่แข็งแกร่งนะครับแล้วก็แข็งแกร่งเรียนเข้มข้นไม่พอต้อง internationally recognized ด้วยนะครับก็คือสิ่งที่น้องเรียนเนี่ยต้องได้รับการยอมรับจากทั่วโลกนะครับซึ่งสิ่งที่เราจัดให้กับน้องที่ Crest เนี่ยก็คือเราใช้ระบบการเรียนการสอนนะครับชื่อว่าเป็น West Curriculum นะครับเป็นการสอนเป็นภาคอินเตอร์นะครับเป็นหลักสูตรจากออสเตรเลียนะครับซึ่งต้องบอกเลยว่าหลักสูตรออสเตรเลียเป็นหนึ่งในหลักสูตรหลักนะครับที่ได้รับการยอมรับจากทั่วโลกนะครับเทียบเท่ากับภาคอินเตอร์มาโรงเรียนอินเตอร์อื่นๆที่อยู่ในไทยตอนนี้นะครับที่อาจจะใช้หลักสูตร A-level IB ต่างๆนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหลักสูตรหนึ่งที่ค่อนข้างแพร่หลายในหลายๆประเทศทั่วโลกเลยนะครับตัวที่2นะครับก็คือเรื่องของการติวสอบเข้ามหาลัยอย่างเป็นระบบนะครับอันนี้เป็นจุดที่เรามองเห็นความสำคัญอย่างมากนะครับเพราะว่าน้องๆที่อยู่ในโรงเรียนตอนนี้นะครับหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ที่มองหาโรงเรียนตอนนี้นะครับก็น่าจะเจอปัญหาเดียวกันก็คือว่าในโรงเรียนก็สอนของโรงเรียนไปเก็บ GPA เนาะเก็บคะแนนที่โรงเรียนไปแต่ว่าพอน้องเลิกเรียนเสร็จปุ๊บคุณพ่อคุณแม่ต้องมานั่งเครียดแล้วว่าพาน้องไปติวต่อที่ไหนดีจะสอบเข้ามหาลัยต้องใช้คะแนนอะไรบ้างเนี่ยมีทั้ง SAT TOEFL IELTS CU ATSI เต็มไปหมดเลยนะครับก็เราต้องการที่จะดึงเอาภาระตรงนี้ของผู้ปกครองเนี่ยมาไว้ที่ตัวโรงเรียนเองนะครับก็คือทางโรงเรียน Crest เนี่ยจะช่วยซัพพอร์ตน้องในเรื่องของการวางแผนเรื่องการติวสอบเข้ามหาลัยและช่วยจัดคอร์สเรียนต่างๆให้น้องอย่างเป็นระบบเลยนะครับอันที่3ก็คือเรื่องของการค้นหาพัฒนาตัวเองผ่านการทำพอร์ตโฟลิโอนะครับทำไมถึงเรียกว่าพอร์ตโฟลิโอนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลายๆมหาลัยนะครับโดยเฉพาะภาคอินเตอร์ในไทยเนี่ยหนึ่งใน Key Component ที่เขาใช้ในการพิจารณาเด็กเข้าเรียนก็คือพอร์ตโฟลิโอกิจกรรมต่างๆของน้องนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยดึงเอาพาร์ทเนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งของโรงเรียนเราด้วยก็คือจะมีการเตรียมพอร์ตโฟลิโอactivity portfolio ให้กับน้องนะครับแต่ว่าหัวใจของเราเนี่ยคือเราไม่ได้ต้องการให้น้องแค่มี portfolio อย่างเดียวแต่อยากให้การทำกิจกรรมต่างๆของตัวเราเนี่ยช่วยให้เราค้นหาตัวเองได้เจอด้วยว่าชอบเรียนสายนั้นชอบทำอาชีพแนวนั้นหรือเปล่านะครับและตัวสุดท้ายเลยนะครับก็คือเรื่องของการโค้งสุดท้ายนะครับเรียนทำทุกอย่างผ่านมาเสร็จเรียบร้อยสิ่งสุดท้ายที่เราจะช่วยน้องก็คือการเตรียมใบสมัครให้พร้อมเพื่อเข้ามหาลัยนะครับเพราะถ้าทำทุกอย่างมาแต่ลืมกดส่งใบสมัครก็จบเนาะใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราให้ความสำคัญมากๆนะครับก็อยากให้
คุณพ่อคุณแม่นะครับเห็น4เสาหลักอันนี้ของเราเลยนะครับก็เดี๋ยวจะขอเจาะลึกเร็วๆนะครับไปในแต่ละตัวนะครับอย่างแรกนะครับเรื่องวิชาการที่แข็งแกร่งในโรงเรียนนะครับก็อย่างที่ได้แจ้งไปแล้วนะครับว่าโรงเรียน Crest เนี่ยเป็นโรงเรียนแบบอินเตอร์นะครับเป็นโรงเรียนภาคอินเตอร์นะครับก็โดยเรานำหลักสูตรของออสเตรเลียเข้ามาใช้แต่ความพิเศษของเราเลยนะครับอันนี้ขอเล่าตรงนี้ให้ฟังเร็วนิดหนึ่งนะครับว่าทำไมเราถึงเลือกหลักสูตรออสเตรเลียเข้ามานะครับทำไมถึงไม่ใช้หลักสูตร IB ไม่ใช้หลักสูตรของอังกฤษอย่างA-level นะครับเพราะว่าเรามองว่าหลักสูตรของออสเตรเลียเนี่ยเป็นหลักสูตรที่มีความบาลานซ์เหมาะสมแล้วก็ถูกจริตนะครับเรียกว่าถูกจริตกับตัวเด็กไทยที่สุดนะครับอันนี้คือเป็นจากประสบการณ์ที่ทางทีมต่างๆของเลิร์นแล้วก็ทีมวิชาการของเราเองเนี่ยก็คือเห็นภาพเด็กๆมาเยอะมากนะครับจากหลายโรงเรียนอินเตอร์ในไทยนะครับก็เห็นทั้งจุดแข็งจุดอ่อนของการศึกษาภาคอินเตอร์แต่ละหลักสูตรนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นหลักสูตร IB เรียนหนักมากนะครับเรียน6วิชาแต่ละวิชาเข้มข้นทั้งนั้นนะครับก็มีข้อดีของมันก็คือได้รับการยอมรับจากทั่วโลกเลยนะครับตัวinternational baccalaureate ตัวนี้นะครับแต่ข้อเสียก็คือ workload เยอะมากนะครับมีน้องหลายคนที่หลุดจากหลักสูตรเพราะว่าคะแนนไม่ดีนะครับหรือตัว A-level นะครับก็เรียนข้อดีมากเลยคือเรียนน้อยนะครับเรียนน้อยในที่นี้คือเรียนปีละ3วิชาเองนะครับเลือกA-level subject 3วิชานะครับเพราะฉะนั้นน้องบางคนก็จะชอบตอนเลือกเพราะว่ารู้สึกว่าเลือกไม่ต้องเยอะเลือกแค่3ตัวพอนะครับแต่ข้อเสียก็คือพอเราเรียนทั้งปีแค่3ตัวเนี่ยถ้าเราเรียนแล้วเราไม่ชอบตัวไหนขึ้นมาเนี่ยเสร็จเลยนะครับเพราะว่ากลับไปแก้กลับไปเปลี่ยนอะไรไม่ได้แล้วนะครับอันนี้ขอยกตัวอย่างเร็วๆให้เห็นถึงจุดแข็งจุดอ่อนของบางหลักสูตรนะครับพอมาเทียบกับตัวหลักสูตรของออสเตรเลียเนี่ยเราเลือกหลักสูตรนี้เพราะมันเป็นหลักสูตรที่อยู่ตรงกลางพอดีนะครับค่อนข้างมีความบาลานซ์น้องๆเนี่ยจะต้องเรียนวิชาในหลักสูตรตัวออสเตรเลียเนี่ยประมาณ5-6วิชานะครับตลอดหลักสูตรของออสเตรเลียของเรานะครับแล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือการเก็บคะแนนการวัดผลของหลักสูตรนี้เนี่ยเขาไม่ได้เน้นการทำข้อสอบแบบกลางภาคปลายภาคอย่างเดียวนะครับแต่มีการเก็บคะแนนระหว่างทางเนี่ยเป็นน้ำหนักที่ค่อนข้างเยอะซึ่งข้อดีอันนี้คือยังไงนะครับก็คือน้องเนี่ยจะมีโอกาสได้พัฒนาคะแนนตัวเองไปเรื่อยๆตลอดปีการศึกษานะครับไม่ใช่ว่าเราต้องมาทุ่มทุนทุกอย่างกับการสอบตอนกลางภาคหรือว่าปลายภาคถ้าเราทำข้อสอบไม่ดีแล้วคะแนนเราจะพังไปเลยนะครับอาจจะไม่ใช่หลักสูตรของออสเตรเลียนะครับแบบนั้น โอเคครับก็อันนี้อยากจะแชร์ให้ดูนะครับและสิ่งที่เป็นจุดเด่นมากๆเลยนะครับของ Crest นะครับก็คือเราเป็นระบบ Dual Diploma นะครับ Dual Diploma คืออะไรคือเราเนี่ยทางทีมวิชาการของ Crest เนี่ยเราออกแบบหลักสูตรการเรียนตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยให้มีการเรียนทางที่เป็นระบบแบบของไทยและระบบตัว International Curriculum ของออสเตรเลียนะครับทำให้เวลาน้องจบการศึกษาตอนม .6 เนี่ย น้องจะได้ประกาศนียบัตรนะครับได้วุฒิจบม .6 นะครับวุฒิจบไฮสคูลเนี่ยจากทั้งแบบไทยก็คือเป็นใบปพของไทยนะครับและได้ระบบตัวWest นะครับcertificate นะครับจากออสเตรเลียทำไมการมี2ปริญญานะครับแบบนี้ถึงเป็นเรื่องที่พิเศษและดีมากนะครับเพราะว่าเราสามารถใช้ใบปพที่เป็นของไทยเนี่ยสมัครเข้ามหาลัยในไทยต่างๆนะครับทั้งภาคไทยทั้งภาคอินเตอร์นะครับได้ตามปกติเลยนะครับก็จะมีคะแนน GPA รายวิชา 4.0 จำแนกออกมาชัดเจนนะครับในขณะเดียวกันถ้าอยากยื่นไปต่อต่างประเทศนะครับจะไปออสเตรเลียไป US UK นะครับถ้าเรายื่นโดยใช้ตัวใบปริญญาของเวสเนี่ยก็จะค่อนข้างมีน้ำหนักเยอะกว่าหลักสูตรไทยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับขอเน้นไฮไลท์ที่อังกฤษเลยนะครับถ้าน้องมีความฝันอยากจะไปเข้า Oxford Cambridge ยกตัวอย่างนะครับ Top 2ของที่อังกฤษ แต่ถ้าเกิดว่าน้องเรียนอยู่โรงเรียนหลักสูตรไทยนะครับจบม .6 ที่โรงเรียนไทยสมัครเข้าอังกฤษไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าระบบของที่อังกฤษและก็ของที่ยุโรปด้วยนะครับจะไม่รับรองหลักสูตรของที่ไทยนะครับน้องจะต้องไปเรียน Foundation เพิ่ม1 ปีก่อนที่จะสมัครเข้าที่อังกฤษได้นะครับแต่ว่าถ้าจบมาด้วยตัวเวสตรงเนี้ยก็คือสามารถสมัครเข้าได้เลยนะครับไม่ต้องมีแกลบในการเรียนครับ โอเคครับก็อันนี้จะขอยกตัวอย่างให้เห็นนะครับอันนี้เป็นหน้าตาของตัวใบเกรดของระบบเวสนะครับก็คือส่งตรงมาจากที่ออสเตรเลียเลยนะครับก็อยากจะให้ความมั่นใจกับคุณพ่อคุณแม่ว่าอันนี้เป็นระบบที่ได้มาตรฐานจริงๆนะครับเป็นระบบที่ใช้กันทั่วโลกนะครับแล้วก็อันนี้จะยกตัวอย่างตัวเอ่อ
ตารางเรียนนะครับของน้องๆนะครับให้ดูนะครับว่าเรามีการเบลนเอาทั้งการเรียนเป็นภาคอินเตอร์แล้วก็วิชาที่เป็นตามหลักสูตรไทยเนี่ยเข้ามาไว้ให้น้องนะครับตั้งในช่วงวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับก็ยกตัวอย่างให้เห็นนะครับก็คือจะมีอย่าง Social Studies นะครับอันนี้จะเป็นหลักสูตรตามแกนกลางของไทยนะครับเพื่อให้น้องสามารถมีวุฒิไทยได้แล้วก็วิชาต่างๆที่มีคำว่า Western West นะครับ Western Australia อันนี้ก็คือจะเป็นของหลักสูตรออสเตรเลียนะครับที่ก็จะฝังขึงอยู่ในตารางสอนของน้องนะครับและจุดที่พิเศษมากๆเลยก็คือเราพยายามเน้นการจัดวิชาการที่ใช้ได้จริงในชีวิตนะครับทำยังไงนะครับยกตัวอย่างเช่นภาษาอังกฤษนะครับจะไม่ได้เป็นคาบ English ภาษาอังกฤษอย่างเดียวแต่เราจะให้น้องเรียนเป็นหลักสูตร IELTS นะครับหลักสูตร IELTS คืออะไรครับคือตัว IELTS ก็คือเป็นข้อสอบภาษาอังกฤษที่น้องจะต้องใช้สอบถ้าน้องอยากจะสมัครเข้าภาคอินเตอร์เรียกว่าทุกคณะเลยนะครับในไทยจะต้องสอบ IELTS นะครับเป็นวิชาภาษาอังกฤษตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นแทนที่จะสอนแค่ภาษาอังกฤษทั่วๆไปเราเอา IELTS เข้ามาฝังไว้ในหลักสูตรให้น้องเรียนเลยนะครับเรียนในหลักสูตรเสร็จแล้วพร้อมไปสอบ IELTS ที่เพื่อเก็บคะแนนได้เลยนะครับโอเคอันนี้เป็นตัวอย่างของตารางเรียนของน้องนะครับก็อย่างสุดท้ายทิ้งท้ายไว้นะครับว่าตัวหลักสูตรของเวสเนี่ยก็ค่อนข้างได้รับความ recognize นะครับจากทั่วโลกมากๆนะครับอันนี้คือเป็นข้อมูลนะครับของทางรัฐบาลออสเตรเลียนะครับที่เขาส่งมาให้เรานะครับก็คือเด็กที่จบหลักสูตรเวสอันเนี้ยก็คือเรียกว่าไปเรียนต่อได้ทั่วโลกเลยนะครับอันนี้เป็นแบบไม่ว่าจะเป็นอเมริกาแคนาดาอังกฤษนะครับก็คือไปมหาลัยท็อปได้หมดเลยนะครับ โอเคครับก็ขอรีบไปต่ออย่างรวดเร็วนะครับตัวที่2การติวสอบเข้ามหาลัยอย่างเป็นระบบนะครับก็อย่างที่ได้เกริ่นไปแล้วนะครับว่าเราอยากจะดึงเอาความกังวลใจแล้วก็ภาระของคุณพ่อคุณแม่ตรงเนี้ยที่ต้องวิ่งวุ่นไปตามหาที่ติวให้กับน้องๆนะครับมาให้ทางโรงเรียนให้ทางทีมครูแนะแนวของโรงเรียนเนี่ยเป็นคนจัดการนะครับช่วยดูแลตัวน้องแบบครบจบที่โรงเรียน Crest ของเรานะครับซึ่งตรงเนี้ยเราทำยังไงนะครับ ก็เราจะทำด้วยการมีแม่แบบนะครับมีแผนการjourney นะครับมีแผนการติวสอบแล้วก็แผนการสอบของน้องเนี่ยอย่างชัดเจนเลยนะครับอันนี้คุณแม่ถ่ายรูปไว้ได้เลยครับเพราะว่าเชื่อว่าเป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่หลายคนอยากจะรู้ว่าน้องจะต้องสอบอะไรตอนไหนต้องเรียนอะไรตอนไหนบ้างนะครับอันนี้คือปูมาให้หมดแล้วนะครับซึ่งอันเนี้ยก็คือทุกน้องที่อยู่ในสายแต่ละแทร็กนะครับของทางที่ Crest เนี่ยเราจะจัดน้องเข้าแทร็กต่างๆนะครับมีแทร็กสายหมอนะครับสายเมดสาย Engineering แล้วก็สาย Business นะครับและสายที่ 4คือสาย Social นะครับในแต่ละแทร็กเนี่ยก็จะมีเป็นแผนแม่แบบนะครับว่าน้องควรจะต้องติวเก็บเอ่อติวสอบนะครับวิชาไหนบ้างและไปสอบ IELTS ไปสอบวิชาต่างๆในช่วงไหนบ้างนะครับซึ่งในแต่ละแทร็กเนี่ยวิชาสอบก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะครับอย่างถ้าอยากไปทางหมอนะครับก็จะต้องมีการสอบพวกวิชาเฉพาะพวก TBAT ACAT UCAT นะครับถ้าอยากไปทางด้าน Engineering ก็จะมีพวก SAT นะครับจะไปที่จุฬาต้องมี CUATS นะครับอะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยข้อมูลมันจะยิบย่อยมากนะครับแต่ว่าทางทีมเราเนี่ยมีประสบการณ์แล้วก็มีความเชี่ยวชาญในการช่วยน้องจัดการเรียนการสอนในส่วนนี้นะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราจะช่วยจัดการแผนการติวแล้วก็แผนการสอบเนี่ยให้น้องเป็นรายบุคคลเลยนะครับแล้วก็ในทุกเทอมเนี่ยเราจะมีการแนะนำแล้วก็วางแผนให้กับน้องว่าจะต้องเรียนอะไรบ้างนะครับแล้วเราก็จะมีพิเศษสุดๆเลยก็คือว่าช่วงหลังเลิกเรียนของแต่ละเทอมนะครับเราจะมีเป็นการการเรียนเสริมนะครับพวกเพื่อการเรียนเสริมเพื่อติวสอบข้อสอบต่างๆเหล่านี้ให้น้องด้วยนะครับจะมีทั้งเป็นเซสชันแบบ in person หลังเลิกเรียนและที่พิเศษมากๆนะครับก็คือน้องๆทุกคนเนี่ยจะได้รับ account ชื่อว่า Learn Anywhere นะครับ Learn Anywhere เนี่ยเป็นพูดง่ายๆเหมือนเป็น Netflix สำหรับการเรียนนะครับก็คือน้องเนี่ยจะมี account อันนี้นะครับทางโรงเรียนจะเป็นคน register ให้เลยนะครับแล้วก็พอล็อกอินเข้าไปในระบบเนี่ยก็จะมีคอร์สต่างๆที่น้องไปเรียนได้เป็นร้อยๆคอร์สเลยนะครับทั้ง IELTS SAT นะครับและทางครูแนะแนวของเรานะครับจะเป็นคนวางแผนร่วมกับน้องว่าในแต่ละเทอมน้องควรจะเทคคอร์สไหนยังไงบ้างนะครับและทางเราเนี่ยจะสามารถช่วยมอนิเตอร์หลังบ้านได้ด้วยว่าน้องเรียนจริงไหมเรียนแล้วผลคะแนนเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่งตรงเนี้ย
เป็นเซอร์วิสที่เราจัดให้กับน้องแบบไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับซึ่งจริงๆระบบนี้เองเนี่ยเด็กคุณพ่อคุณแม่บางคนถ้าเรียนกับ on demand หรือ Ignite อยู่แล้วอาจจะเคยเห็นระบบนี้อยู่แล้วนะครับแต่ละคอร์สก็จะมีค่าใช้จ่ายของมันเนาะนะครับแต่ว่าเด็กนักเรียนของ CREST เนี่ยเรา absorb คอร์สส่วนนี้ให้กับตัวคุณพ่อคุณแม่เลยนะครับโอเคก็ในส่วนที่3กับ4นะครับ2พาร์ทสุดท้ายผมขอรวบคุยพร้อมกันไปเลยเพราะมันเกี่ยวข้องกันนะครับก็คือเรื่องของการพัฒนาตัวเองผ่านการทำกิจกรรมการทำพอร์ตโฟลิโอและโยงต่อไปถึงเรื่องการทำใบสมัครเข้ามหาลัยนะครับก็ในส่วนนี้นะครับเรามีจะขอไฮไลท์นิดนึงนะครับว่าเรามีพาร์ทเนอร์ที่สำคัญมากๆ2พาร์ทเนอร์นะครับซึ่งอยู่ในเครือเลิร์นเหมือนกันนะครับพาร์ทเนอร์แรกชื่อว่าแอปป้านะครับแอปป้าเนี่ยเป็นสถาบันที่ทำเรื่องการจัดเวิร์กช็อปค้นหาตัวเองการจัดซัมเมอร์แคมป์เวิร์กช็อปนะครับคุณพ่อคุณแม่บางคนอาจจะเคยได้ยินอาจจะเคยเห็นตัวแอปป้าแคมป์พวกนี้แล้วนะครับและอีกเจ้าหนึ่งก็คือ Code Genius นะครับก็เป็นสถาบันในเครือเราเหมือนกันที่ทำเรื่องการเรียนการสอน coding programming นะครับเพราะฉะนั้นแอปป้ากับ Code Genius เนี่ยก็จะเป็นพาร์ทเนอร์ของเราที่ช่วยจัดกิจกรรมจัดเวิร์กช็อปต่างๆเพื่อให้น้องได้ค้นหาตัวเองทั้งในช่วงระหว่างเทอมและช่วงปิดเทอมด้วยนะครับถ้าเกิดว่าน้องคนไหนอยากจะไปซัมเมอร์แคมป์ไปแบบเรียนช่วงปิดเทอมที่ต่างประเทศนะครับเราก็สามารถช่วยแนะนำช่วยจัดตรงนี้ให้น้องได้นะครับก็สิ่งที่เราวางเส้นทางให้กับน้องนะครับก็คือพอน้องเนี่ยมีแทร็กของตัวเองแล้วนะครับที่เมื่อกี้เกริ่นไปแล้วเนาะว่าทาง CREST เรามีอยู่4แทร็กแบบนี้นะครับ medical pathway engineering business แล้วก็ social pathway นะครับพอน้องรู้ตัวเองแล้วว่าอยู่ในแทร็กไหนนะครับเราก็จะมีกิจกรรมและก็โปรเจกต์ต่างๆที่น้องสามารถทำได้ภายในแทร็กนั้นๆนะครับอันนี้เป็นแค่ส่วนเดียวเท่านั้นนะครับจริงๆมีเยอะกว่านี้อีกนะครับแต่ว่าแค่ตรงนี้ก็ดูกันตาลายแล้วนะครับขอยกตัวอย่างขอไฮไลท์เป็นด้าน engineering เลยแล้วกันนะครับเพราะว่าอย่างคุณพ่อคุณแม่น้องๆวันนี้น่าจะสนใจด้าน engineering เป็นพิเศษนะครับก็เราก็จะมีเป็นพวกโปรแกรมต่างๆพวกนี้นะครับที่เราสามารถแนะนำให้ guidance กับน้องๆให้ไปทำได้นะครับอย่างของ CMKL เองนะครับก็จะมีตัวแบบเป็น summer internship program ใช่ไหมครับก็อันเนี้ยก็ถ้าน้องคนไหนสนใจเราสามารถช่วยแนะนำน้องทำใบสมัครนะครับเพื่อไปเข้าร่วมตัว internship program อันนี้ได้นะครับแล้วก็พวกการแข่งขันต่างๆนะครับการทำเวิร์กช็อปด้าน engineering ต่างๆเนี่ยเราจัดให้อยู่ในเป็น part of activity project ต่างๆที่เราให้กับน้องนะครับให้เห็นภาพกันเพิ่มเติมนิดนึงนะครับขอให้ดูตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับว่าเป็นตัวอย่างของกิจกรรมนะครับที่เรามีวางแผนเตรียมให้กับน้องที่อยู่ใน track engineering นะครับก็ยกตัวอย่างเช่นมีเป็นmechanical engineering camp นะครับสมมุติว่าน้องคนไหนที่อาจจะยังไม่ได้อินกับสายแบบ AI นะครับแบบ computer science เลยนะครับอยากจะทำอะไรที่มันแบบ mechanical engineering ได้แบบประดิษฐ์อุปกรณ์อะไรที่จับต้องได้นะครับเนี่ยมีน้องเราอันนี้เป็นกำลังทำแบบ 3D printed parts ต่างๆอยู่นะครับแล้วก็งานเวิร์กช็อปนะครับที่เราทำเนี่ยเราก็พยายามจะให้มี impact กับสังคมจริงๆนะครับก็อันนี้เป็นโปรเจกต์หนึ่งที่น้องของเราทำนะครับเป็น smart walking cane นะครับก็คือจากประสบการณ์การทำอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยน้องสามารถเอามาทำเป็นโปรเจกต์ทำไม้เท้าเพื่อคนตาบอดที่เอาพวกเทคโนโลยีเข้าไปเพื่อช่วยให้คนตาบอดเนี่ยสามารถนาวิเกตเส้นทางได้ง่ายขึ้นนะครับก็สำหรับผมและก็ทางทีมของเรานะครับการทำกิจกรรมต่างๆเหล่าเนี่ยอย่างที่ได้ย้ำไปแล้วก็คือไม่ได้แค่เพื่อเก็บเข้าพอร์ตอย่างเดียวแต่เราต้องการให้น้องรู้ใจตัวเองจริงๆว่าพอน้องทำสิ่งต่างๆเหล่านี้แล้วเนี่ยเขาชอบไหมถ้าเขาไม่ชอบเขายังเปลี่ยนสายได้ทันนะครับช่วงเวลาในโรงเรียนช่วงม.ปลายคือช่วงที่ยังเปลี่ยนใจได้นะครับแต่ว่าพอเข้ามหาลัยไปแล้วเราเปลี่ยนใจไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการทำกิจกรรมต่างๆของเราเนี่ยนอกจากจะเป็นการเก็บผลงานเพื่อให้น้องไปสู่ฝั่งฝันไปเข้ามหาลัยสายที่น้องอยากไปได้แล้วเนี่ยก็คืออีกจุดหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือเพื่อให้น้องค้นหาตัวเองแล้วก็รู้ใจตัวเองด้วยนะครับทีนี้สิ่งต่างๆนะครับที่เราเตรียมไว้ให้กับน้องเนี่ยก็จะเรียงร้อยกันนะครับเป็นภาพเจอร์นี่3ปีนะครับถ้าน้องเข้ามาหาเราตั้งแต่ม.4 เทอม1เลยนะครับเข้ามาเริ่มเรียนกับเราเลยตอนม.4 เทอม1นะครับเราก็จะมีการเตรียมพวกกิจกรรมต่างๆทั้งพวก activities นะครับตัวคอร์สเรียนนะครับมีการเริ่มต้นจากการค้นหาตัวเองนะครับทำ psychometric test personality test เพื่อดูว่าkey strong point ของน้องความสนใจของน้องเป็นอะไรนะครับเราจะมี journey ต่างๆแบบนี้นะครับ
แพลนให้กับน้องล่วงหน้าเลยตั้งแต่ม4ถึงม6จนน้องสมัครติดสอบติดเข้ามหาลัยนะครับอันนี้ขอรีบไปเร็วๆนะครับใน in detail จริงๆอาจจะปรึกษาทาง admission team ของเราได้นะครับแต่อยากให้ความมั่นใจกับคุณพ่อคุณแม่ว่าในส่วนของเรื่องการดูแลน้องตลอดตั้งแต่ม4ถึงม6เนี่ยเราเตรียมไว้ให้พร้อมมากๆจริงนะครับสำหรับน้องๆทุกคนเลยนะครับ โอเคครับก็อ่าก็สำหรับในส่วนของพี่นะครับก็จะประมาณนี้นะครับคิดว่าค่อนข้างสมควรแก่เวลานะครับเกินเวลามาแป๊บหนึ่งนะครับอย่างสุดท้ายแล้วนะครับก่อนที่จะจากกันในวันนี้นะครับก็คืออยากจะแชร์ให้ฟังว่าสำหรับคุณพ่อคุณแม่คนไหนที่พอฟังแล้วสนใจนะครับอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะให้น้องลองสมัครนะครับเข้ามาเรียนที่ CREST นะครับก็ปีเนี่ยเนื่องจากเป็นปีการศึกษาแรกของเรานะครับก็เป็นปีที่พิเศษมากๆนะครับเรามีการให้ทุนการศึกษาค่อนข้างเยอะเลยนะครับตั้งแต่ทุนการศึกษากึ่งหนึ่งนะครับ30%จนถึงทุนเต็มจำนวน100%ก็มีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าน้องคนไหนสนใจนะครับเชียร์มากๆนะครับให้ลองทำ admission test ของเราแล้วก็ทำใบสมัครตัว scholarship program ของเราเข้ามานะครับเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องแล้วก็คุณพ่อคุณแม่มากๆนะครับสำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมนะครับสามารถถามทาง admission เราข้างหน้าหรือว่าทางผมเองก็จะ stand by อยู่แถวนี้นะครับคุณพ่อคุณแม่สามารถมาถามคำถามได้เลยนะครับก็สำหรับเซสชันวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ